qaug sawv lawm no ces nws zoo ua lawm. Kuv txawm hais me xwb tias yog ces kuv nce saum ua puas lawm. Me xwb tias, hnub kuv txawm hais tias, es tsis txhob txhib qhua tag li, kuv cia nce saum ua saum rooj na, kuv txiv ob zaug as yog kuv nce saum rooj na kuv ua kuv saum, tab sis kuv thaub tsis paub ntshe kuv nce saum yog kuv ntog tes ntog taw kuv poob. Koj yuav kom rau ntawd ces koj yog tias tsav thaub rau ntawd qhov no xwb. Yuav kom hwj yus ces tsav thaub hwj kuv saib, hwj kuv ib ntsis kuv poob qab rooj. Poob qab rooj ces saib koj yuav ua cas. Tsis ua tau, ua heev nyuam qhuav tsis tau paub. Ua koj ces tsis muaj hwj sawv pov khawv mus ua neeb tom tej. Ua neeb ces